Eigenlijk, mi mus gi yu tangi ye, Latifa, fu a bun wooko san yu e du. Bika yu e meke mi dda fii enke wan yongu boi baka. A wan taanga wooko a man ya. Yu aliki. Fa yu lobi du a sani anga wan frow? Ke mi gwe komoto ya ye. Èn yu? A mi ta du so. Mi ta fusutan fa mi ta kai wolo so. Mi abi fu taki so bika i kon de ya e koli a basi fu a bedrijf fu u. A ben o bun efu u ben aksi meneer Greg fosi u du sowan sani ye. Ne a ben abi peesi ya, dus en uma mag kon ya. I kan tapu a tyobo mofu fi i. Opo i mofu taki ete wan sani, dan yu e si efu a na a staati yu o go. A gei kuma lobi a lobi. A hii en fa mi ta si taki ei. A gei kuma ta haw fa mi kon aki. Na a uma fu mi dda de na ape ye. No wani. Ma aliki mi bun. Efu mi wani wan sani, mi o feni en. A ná o taanga gi mi ye. Kon u taki abaa a wooko. Oo. Enke fa yu e koli mi dda fu en moni ede. A gudu, a waiti, a sexy, hen den muyee enke. No luku di mma fi en gaan sexy waiti muyee mi. Hen manu gaandi. A o ke lasi, a o puu yu a pasi fi yu e kon tapu a nyan fi en. Bika a o ke paati yu gudu kui. I ná e aksi mi fu mi sidon seefi. Den sutu mi aki limbo poi u sunjuku ma yu kon sidon a de. A sai, mi á kon ya fi i saka toli gi mi ye. Mi e kon ku i idei fi i tow ku en. No, winsi yu ede ku en moo sei, mi o fini moni. Èn fa yu dati opo e du sowan sani? Mi o kii. Mi wani fi i taigi mi precies fa i dati lobi en. Sowtu model e law i, mi e aliki en. No. No, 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 Latifa, mi á de, mi á de. No, Latifa, ná du, ná du, Latifa. A kon mi Latifa kon ya fu kon bali i. Andi i ke? Mi á sabi fa den tu don sisa ya e denki taki mi wani wan sani fu den. San wan o poi gi mi? Greg, piki mi, i ta du mi ku i muyee fi i ta taw. Meki i si a uman fu mi. Nono, a de a ini en siibi kamba ini to. Efu a be de a ini mi kamba ini mi be o aksi yu efu i si en. Kon dada mi no mma. I go kisi da a e naki liba u. A mi ede soni na no ta kon a i hedi. Na soni, mi lo manu ku muyee woto to, i seei sabi, yu en kon buli mi. A eerste dei yu á be poi du en bun. Bika yu dda be de ya èn mi á be wani fu a kon kisi u. A wooko pe ape seefi den kon kisi u. Meke u teke u ten du en now. Mi wani fi i kon koo a faya fu mi. No, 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 no. Anga mi uman mi o go siibi. Mi á wani. Hei! Yee ya, ke mi taki anga i. Yu á mu du enke yu á wani a sani tu ye. Yu e law. Mi si taki wan sani á bun anga i. Ke mi taigi i, i ná o gwe komoto na kamba ya efu yu á gi mi san mi wani. Greg, ná feti feti, mi sabi taki i wani mi ye. Luku no, losi mi, losi mi, Latifa. Mi e fii taki i taanga kaba, dus ná stel i aan. A vriendin fu mi di du ya de, da yu e taigi mi fu mi tapu mi. En mi kii no, andi? A be o dede kaw. Ma a yu nicht de na ape, mi denki taki i lobi en. Ai, mi nicht en di de ya. 1 miliyun dala den o da mi. Mi dati mi lobi moni moo leki fa mi lobi libi sembe. No, mi ke be e kii yu tata. Yu vriendin, no, yu tow kon mi sisa. Dus wan pikin 10 seconde seks mi baka ke pe mi pikin sisa libi o. Na so, we a si son di eti. Tide no mi o pe ku den son fi en. No, no, andi yu o du? Den pii abi u kani ku baka. Moni a bun kopu so. Mi ná de wan mi di sa gaia nyan moni. Moni ta i keto. No, fi i bigin te i seeka. Buta i ta sa wan se, buta i ta sa wan se be mi dai, andi mi abi u dai. Baka dati? Mi o teke di fu mi aandeel san a mu gi mi, dan mi o gwe, mi kaba anga u. Dus mi mus kii ala den sama san de na ape. Feki den sei puu a e go liba. Yee ya, ke mi taki anga i, yu á mu du enke yu á wani a sani tu ye. Yu e law. No, en mi si a daku taku ten liyo liyo nango en pakisei opo futu a hoteli. Na kai banku ne. Yu sabi en tu? Biibi mi, dati na a moo beste universiteit fu a hii kondee ini Yolo, ini Yolo Universiteit. Yesus, a o kii u. Oh. Disi na a man fu mi, Bill. Anga en mi toow. Gi mi paadon. A wi lo begi, ná kii en. Bena, mi ke tapu a sigaret aki a bonu edi fi en de. Da Gadu tangi taki mi de aki di baa, mi wawan no sa hoi a wilu. Go sidon baka fesi kuma Georgie, en di mu yee tyari nyanyan kon. Hangi taki we, hai lukisi gogo. Kan ye hei yei na gogo. Kente ma. A ná tide yu ala tapu be baaka. A koo winta san e wai ya, ali o kai now. Mi e fii en a ini mi sikin. A digi no poi libi fu si tamaa. Mi konu. So na o du i? Anda a woto di i ta da mi aki? A sani san be pasa a ini a dungu. Fa mi e gwe ya, a o kon a leti. Ná feegete san mi taki. Mi e ta kaba fusutan den odo fi i. Son ta foondo mi. Na a dede fu mi baala, a dati mi e booko gi i ya. Fusutan mi. A munkengi ná o gi a san pasi fu a skeini moo. Mi kon swaki ye. Mi e yee den gaandi e kai mi. Ná ete, mi konu. Yu o kon betee, yu o opo taampu waka baka. I da wan taanga, wan taanga womi. Di nefi, noiti wan u sa feekete a e kondee fu u aki den kai a Mago. Naki no. Yu o sidon baka a e konu sutuu. I taanga kuma wan pendenbeti. A kumba fu a mango, so den kai. I sa mbei bubu hai go ku baka, ma toku sei ya musu tu kon en. Mi lobi a deki ati san yu e gi mi de. Ma san den gadu taki, a dati o pasa. Tan du a bun wooko. Yu o de wan bun kabiten di a nyun kondee masaa sa o kon. U abi wan gaan kownukondee fu tyai. Pe den pikin fu mi de? U seni a boskopu gi den fu den daai kon baka? Mi man daai boskopu kaa, mi konu. Mi e feegete. Da pe den de? Ma na a boi fu mi, Ikenna, ne en mu daai kon baka gi mi. Sensi di a go tan anda, a 12 yali langa a de ape kaba, a á daai kon moo seefi. Mi wani taki anga en fosi mi gwe. Na en na a sama san mu toon a kownu. Mi mu taki anga en. Na en o teke a wooko ya baa. Na en ye. Yu e yee mi? A kownu sutuu fu a kownukondee ya de kaba a ini en ana. A musu fu daai kon baka. Ya leti, mi konu. Kuma fa i mu yee taki, baka wantu daka na a o doo a i kondee. Dati na a moo bun nyunsu san mi yee den dei ya. Yee, mi baala. Mi e begi i. Mi wani fu yu holi wan gaan fesa gi a boi fu mi, fa a o daai kon ya baka. Bika so a gwenti de. Yee mi, mi baala. Taki so wi o du en, mi konu. Yu mus kii a moo fatu mankaw gi a fesa. A fesa mu bigi. Leti kuma fa i taki, so seefi wi o du en, mi konu. Nkoronta. Mama. Mi kai kon aki udi Nkefankwi. Okei, mama. Nkoronta, omeni yari yu abi nownow mi? Mama, mama, 33 yari mi abi. 33 yari. Hei. 10, 20, 30. Someni yari kon pasa. Sowan gaan womi de kano, hen yu abi bow wan pikin wosu fi yu seefi. Wan kamian di i sa naki moo wan hati tan we, hen da o fii. Di wan kodo soni di mi abi disi a baka dai. No, hen da di wosu mi tata aki. Ya muyee. Ya na wan kodo mi, kuma den e pei fi i. Un longi i sa tan libi, tan abi a bakada den soni de i musu du, den fanti wowtu fi i. Kon dada mi tide. Mama, mama, a ná taki mi á wani den sani de ye. Mama, a fu di sani ná e go bun gi mi ete ye. I sabi taki te mi bigin anga den sowtu sani de, da mi mu abi bunbun moni, wan bunbun wooko, mama. Èn i sabi taki mi ná abi moni nownow, mama. Taanga fende wooko. I sabi taki mi ná abi moni. We yu seefi naki en? I seefi hen naki en? I sa andi o. Den poku de i taki anda, den waiti, mi lobi den, sembe lobi den. Ma mi e tan si i tan bei moni kon en, hen da wata du. Dus mi e sa piki fi i bow a i poku fi i aki liba. Mi dai mi bi o disi a i waka di mi tan waka taki anda aki, en no mi go suku wan bunbun wooko tan du. Fi i sa bei moni. Fi i sa tan du soni da i seefi. Mama, a singi san mi e singi, a ná dati e tyai den problem kon a u tapu so ye. Mama, èn den poku san mi e singi ya, a Gadu e gi mi a koni. Èn wan dei, mama, mi sabi taki wi o libi fi en. Mi wani fi i abi pasensi anga mi ye, mama, mi e begi i. Abi pasensi gi mi. Pasensi mi musu abi no? Ya taa 33 yari yu abi no? No, un soi pasensi mi musu abi moo? Ya muyee kumi, na wan kodo soni. U te den bei mi. No, mi we. Na wan muyee fi i, na wan galanpikin mi o feni sisei. A mbei o bei mi. A tan hati fa i mma taki en da yu aki o. Na libisma kumi ye. Luku fa mi taki en tan begi. Mama, yu á mu kee, mi e begi i, mama. I sabi taki mi á lobi en te yu e kee tu, mama. Mi e fii en ye, yu e booko mi ati ye, mama. Oke, mama, mi o du san i wani, mi o du san i taki ye, mama. Yee mi? Yu á mu booko yu ede moo ye. Yu o tyai wan muyee kon lei mi a manyan? Mama, mi taki mi o du san i wani kaba tu, oke, yu á mu kee moo ye. Ke mi pee wan switi poku gi yu ye, mama, ye. Mama man, mama man, de man, no yo yo, no man. Mama man, de man, no yo yo, no man. Mama man, de man, no yo yo, no man. Mama man, mama man, de man, no yo yo, no man. Wan tyali daka tuu daw. A tyali tuu. Taa di kondee fu u aki lasi en kondee masa. Di paw di bi ta tyai den uwii. Tide u lasi wan gaan womi kondee. Wan koniman. A mi bigi wan nebai womi. Di konu di bi ta tyai u a wan leti fasi. Di sinkii fi en á de a u mindii moo. Ma hen akaa noiti o go disa u. Den bakamii fu u den o yei fi en. Den gadu den kon en. A i kondee u den gaanwan fu u. Eeye. A tuu taa go disa u, ma a disa wan soni a baka da u. A disa wan womi a baka di sa tyai u. Huu tu sabi wan womi di sa toon konu i kondee aki. Nownow hii kondee da a tyali. Ma toku sei u abi un bei piisii ku i nyun konu, leti kuma fu en pataki. Prins Ikenna, hen da di nyun konu. Pasa 10 yaa a bi ta libi ini Ameekan Kondee. Hen bi de di lasi sondii konu pikin mi, da u mu hoi wan gaan fesa da i miiti a townako. Fa i si u taampu tafaanke o. A lusu a sani drei ta kon aki kaa. Aai. Fa a kon du di wooko fi en, da a bi kon du a i kondee aki. Dus un bo hai go a i paleisi e kabiteni. Wi o go sindon wakti en te a doo. Madre, san na ala den sani ya? A no gi yu, ye mi beibi. Ma na mi fu yali den sani sama e suku ya. A gi yu. Ye mi, a yu abi a fesa ya. Lafu mi boi. San meke a uman fu mi e dansi anga sortu sani na ape? San yu e fere? A piizii den kon meke gi yu. A wani mi dyalusu, meke a stop. A ná fu meke dyalusu, piizii ai meke. Ofa, nefo, ya to, poti ya. Ya to, u e piisii, u diingi sani ye. Ofa man, i sabi mi ete? Eeye, eeye, u sabi, a fesi ai waka ye. Mi pikin. Now fa u beli unu dda kaba. Amanda, mi wani fi i bigin seeka iseefi. Yu o daai go baka na Ameekan. Fi i go kaba a sikoo fi i. Bika dati be de wan sani san i dda be wani fi i. A wani taki yu anga i baala mu kisi bunbun sikoo. Okei? Ye, mama. Ikenna. Ikenna, i dati ná o daai gwe baka. Yu o fika ya fi i tii a kownu kondee. Na yu o toon wan kownu fu Amaako. Enke fa a gwenti fu u be de. Èn Amanda, luku bun te i go anda ye. Mi á wani fi i daai libi enke den oyibo ye. Now a yu wan o de na Ameekan ye. Sama á o de na ape fu luku i moo ye. Dus san fa yu e tyai iseefi? Noiti mi o meke i fesi kai ye, mama. Moi so, mi pikin. Madre. Fa i taki? Mi dati mi abi moo bun sani fu du a ini Ameekan kondee ye. Mi á wani toon kownu. A sani ya a lasiten. A kownu wooko ya e fuka mi, soso siibi a e gi mi. Ikenna. Wan moo bun sani á de ye fu toon a kownu fu a kondee. I sabi omen sama wani en? Eeye. Kon u fika sani. I ná abi sani fu taki. Na a gwenti fu u, dus a dati o pasa. Ada, Adamo, Ada. You're so beautiful. Ada, onye m obi m o. You're so beautiful. Ada, achalugo m obi m o. Enyegokwa m gị obi m o. Enyegokwa m gị obi m o. Ma ọ dị mma, ma ọ dịzị njọ. Achalugo m obi m o. Ọmalịcha m o, enyegokwa gị obi m o. She no get this, she no get that. She no sabi cook, she no sabi wash. I no send them, enyegokwa gị obi m o. She no too tall, she no too short, she no fair. She is this and that, I no send them, enyegokwa gị obi m o. Ada, ọmalịcha m o, enyegokwa gị obi m o. Ee, agbawakwala obi m o, agbawakwala obi m o, maka enyegokwa gị obi m o, obi m o, ọmalịcha m o. Okolota na-akpọ gị n'egwu o, Ọchalugo m o. Okoro. Ada. A sten fi yu waiti e. Gaantangi ye. E taki mi e. Gaantangi. E bi san fa mi ta fii te i bi taki anda e poku aki da mi to. Singi yu mi ta go maka. Gaantangi. Mi wai te di mi si a e fesi a yu prins. I bi yee fa mi bi ta dyula da i. I baka muyee se a bi sa komoto a i banja. Mi bi si i kon e. Oo, a weti uman, a uman fu a prensi e taki. A be meke mi e lafu ye. Ehen, Ada, mi be si taki i be e dyalusu ye, vooral di a kon dansi anga mi. Unfa now mi o dyalusu? Yu da mi manu, bijna mi be ke kon hai en puu de. I lobi di mi lobi i to. Mi o san be oto san mi o kon puu yu a mi man. Ada, mi a fu yu to. Ná wan man o poi tyai mi gwe. Solanga yu a fu mi, yu o tan fu mi fu te u dede. I tapu a musi yo. Mi e sweli en. Hee, mi da u fii wanwan e. Ada, ma i sabi san, son leisi mi e feele ye. Mi e si enke wan guduman o kon, da a o kon teke i tyai gwe. Èn mi ná o poi du ná wan sani. Bika iseefi sabi taki dati yu a wan moi uman to. Okoro, ná fee, sembe wan dei a e go libi aki sa puu mi a i man. Sembe a sa kon badi lobi u mi aki komonu. He, Adam. He, Adam. Dati ede meke mi e lobi i so. Ehe, Adam. Fosi mi feegete to, mi be bai wan sani gi i ye. Du a? Ee, di mi be go singi na fesi sala be holi gi a prins to, ne den gi mi wan moni. Okoro. Yu o lobi en ye. Wakti. Ke mi go teke en gi i. Oke, oke, mi go si en. Adam, luku den ya. Parfum. Meke mi spoiti da i. Opo a wan ya, opo a wan ya luku. No, no, mi o abi en eti, a witi mosi mi no si mi no de oke. Te mi go a osu, no, mi o tyeki en luku. A o pasi mi. Gaantangi fi i. I lobi den to? Mi lobi den. Mi lobi, mi o go a osu e, a biti moo mi p'pa bigin ta suku mi. Saide? Mi e piki en na a se mi go to, a ninga mi de a osu ala. Wan oto daka wi o miti e, mi lobi. Na boro go a oto wan e. Ada, Ada mi o, Ada. You so beautiful. Ada, onye m obi m o. You so beautiful. Ada. Den gaanwan e kon dyaki, mi dda unu odi. Kuma fa i gwenti fu u de busikondee sempe de. Prins Ikenna di saide, hen u sidon a di koni sutu u e kon de. Hen u da di koni fu u wei, baka dii daka u o wei en. Bakataa toon konuka na a musu tei wan muyee. Wan muyee e kon de fu u aki. Now u o wei den tu sembe tu u o wan kodo daka. San mi yee i taki? Mi taki taa yu o tei wan muyee a e kon de fu u aki. Hen u toon di konu muyee. Papi, san a den nonsens san yu e taki de? Ofu un feegete taki mi kon anga mi uman Tatiana ya? San na a sani san un e taki? Mi enke un e kon taki mi mus suku wan taa uman, un denki mi abi ten fu a sani de? Sama, Tatana? Opa, mi taki Tatiana, mi á taki Tatana. A weli mi ede. A prins wani toow anga a weti uman fi en. Tu fi a kwa. Weti san? A ná taki a wan busikondee sama fu wan taa lo. Boi, a ná o poi toon kownu uman a ini a Maako ye. A sani de ná o poi pasa. Tu fi a kwa. I taki en bun. Noiti. Wakti, wakti, wakti. Den dda ya, a weli u kon weli mi ede. San na a nonsens ya? Mi lobi Tatiana èn na en o toon mi a kownu uman. Mi dati mi taki kaba. Un ná o fika den sani fu den gaansama fu u ye, mi prins. We prinsi, mi ta fusutan tuu taki i lui baka a muyee fi i. Mi fusutan i. Waki en bun ya, yu soni na ande edi. Èn wan u sa ta pai tuu fi i á de ku en. I soni di u ta taki, da i sa tei di muyee di i ke. I muyee di de gowmi kondee fu u aki, ku en i musu toow tu. I musu tei wan u den muyee mi fu aki u toon i konu muyee. Wan u san be a wan mansinenge toon konu. Mi kan akisi i wan sani? Mi ta haika. Dus i wani taigi mi taki a wisiwasi gwenti fu u a ná lesipeki gi lobi? U ta lesipeki lobi. Feni be i wati tapu a i filibi ku i baka muyee fi i kuma du u tu muyee. A de fi i tu en. Haika ye, mi prins. Gaan hii a businenge muyee mi de aki, di bo fiti fi i toow ku en. Yu o piki mi baka. Waiti moo i baka muyee fi i de. I soni di u ke toow ku wan busikondee muyee mi, baa toon konu muyee. So i gwenti fu u de. No, baka te u kaba no i sa toow ku i Tatana fi i ofu unfa i taki a ini en nen. Yu o dadi konu, dus i ke. I mag toow ku omeni muyee di i fii taki i ke. I ke sa tei okutu. Winsi dii sei. Solanga i ke. Ei koni, mi konu. No, winsi fa i penebeti ogii sei, i sa kii en. O, we. Dus i wani taigi mi taki mi kan toow anga omeni uman di mi wani? Ai. Mi kan toow anga Tatiana tu? So u taki. Den man ya meti man u de ya man, mi á be sabi. Mi o lobi a kownu wooko ya, mi kan teke omen uman di mi wani. U taki anga mi, u taki anga mi. Sori taki mi á be wani a wooko ye, mi á be sabi taki a so a wooko ya be o switi. U taki anga mi. Ya Tone, fu gi wan feifi ya, mi lobi a wooko ya. Mi o teke den uman na a peesi ya tyobo tyobo. Nownow di konu ta fusutan u ke. Koni, kuma hen tata, mi o piki u no. Te kabiten na aki no bo bigin seeka soni, da i gaan fesi a i konu mi aki. Ei, u seeka fesi, tyai den uman kon. Na a poi ye. Gaantangi fu di u o seeka sani gi mi ye. Wan mi ati bun a mi tapu, mi á be sabi fa a sani e go tu. Oké, mi ná o wooko mi ede anga Tatiana tumisi, bika a mu sabi en peesi. He, he, he. Ma un san e go so? Ada, opa. Baby. Unfa i seeka i seefi so, ma andi we? Ada, kon u taki di de opo. Andi yu á kon a yesde moo? Ma ati fi yu á musu boonu, i seefi sabi fa mi mma de tu. Omeni pikipiki soni mi be abi u du a esde, mi pasa pena go a sitaati sei. Ná ati boonu e. San yu e kon gaanyan mi taa yu mma? Mi sabi taa Okoro e skatya fi i go luku. Oo, i kisi mi, ma un seefi seeka du wi nango so. A be ben yen dai. Agnes. Ee, i si mi be de sabi en wi no a fiti. Mi o go neen tu. A fiti tu we. Gaantangi, a gei kuma ya yei. Ye andi? Hii den waiti yonku muyee mi e kon de aki musu go a i paleisi a manyan tu. Bika i prinsi musu tei wan fu u toon hen muyee. Dus fen be wi si mi go seeka di wi un bei so. A manyan mi o de ala. We, i da mati, na mi howpu soni waka bunu da ye, ma mi mi o go ala. Mi mi dati mi o toow ku mi Okoro. Andi ta lafu? Fa mi be ta lafu? I lo den sipowtu ake. Mi de aki ta kon da soni da u di prins. Na i ta poi di fa u mi u wan kaba a mundu soni edi. I be timidi ta waka ta kanda da hii sembe aki. A sa sa luku i boko yo mma fense. O luki kaba. Ya musu kosi mi koronta u mi kaba. Mi ta pee ku mi soni. We a de a yu e. Mi ke toku i prinsi, mi o sabi san na pasa a mma o go. A de a yu o. Mi seeka mi uwii kaa, a mi be tan a mi o go. Kuma fa mi bi taki kaa, mi o ba go mudu da i ma mi mma nango e. Mi abi mma nu kaa, meke na oto wan. Mi nango o, mi mma de a lata wakiti mi. Wi o miti e, mi go. Kon konda da mi te i kon e. Ai, mi o kon konda da i fa a waka ala mma. A peesi na ya a switi o. Efu i luku en gewoon so, dan yu e denki taki a na wan bunbun sani. A moi wan ya e gi den bobi fi i. Ke, luku fa a ta wooko. Mma, ai, wooko taanga tide. Oho, mi beibi, yu á mu kii yuseefi ye. So boi muyee mi. A kisi bun kii ya fu mi. A lobi wooko baa. Efu i yee u mma, mi sabi taanga i musu taki. Bifo mi feekete mma. Go a mi kamba no, yu o si wan waiti saku a mi bedi liba no, i ten en. Mi bai wan gaan waiti yapo da i fi i bisi mma. I yee u kule go paa, go bisi en kon a doo boo luku. Mama tuu o, i bai wan yapo da mi. Ee, mi nango luku. Oho, yu á mu lon so, yu á mu pasa kai ye. Mi beibi, a kisi bun kii ya ye. A na so a de. Mi musu kii en, san u kii en bunu. A ini wantu famii, da den e moi umapikin fu den. Den nái wani wooko a osu, den e waka e ganda ganda. Wolokei, muyee mi, umen di de fiti na fiti. Mama. A dda u mi, a dda mma u mi, a dda beke. Mma nu, unfa i feni en? San i be wani, a ná mi meke en no? A umapikin fu mi moi enke en dda. Luku fa a bow. Papa, gaantangi fi i, mama, gaantangi fi i. Ná lon mi lon yapo aki moo. Mi sabi taki i be o lobi en, mimi. I san de o mma. Go a wosu no, i go dobi en buta a i paabi fi i dendu, bika a man ya wooko a wan gaan fesa. Eeye, eeye o. Andi fesa, mama? Kon da den. Okei. Tamaa wi o go na a paleisi fu a kownu anga a moi sani san i wei na ape. A prins ai suku wan uman. Ala den moi yonku uman fu a kondee ya e go, da a prins o luku sowtu wan fu den a o teke enke en uman. Èn yu abi koloku ye, taki a ede kabiten a sende kai yu. Èn te i wei a moi yapo fi i na ape go anda tamaa, a prins o law gi a moi lebi fesi fi i na ape. Tuwe mma. Papa, mi meke gwe. Eh? Andi mi yee i taki? Mama, mi taa meke gwe, mi mma o go a i sonde. Fu saide? Fu saide yu tyobo sani, fu saide? Mi lobi okoro. Oko san? Okoro nta. Oho. Gadu, mi o naki a pikin ya piiti e baansa. Okoro. A bakuu. A mongii de. Efu mi yee i kai en nen ete wan leisi anga a tyobo mofu fi i de. A ná yaki wan mi o yaki i poi ya, ma mi o koti i futu tu. Luku fa i moi, ee. Yu e yee iseefi? Yee ya, fanafu a dei fu tide, mi á wani si yu waka pasa na a sei ya moo. Noiti moo mi mu si yu anga en. Ma papa, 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 lobi mi, lobi. Tapu i tyobo mofu. Yu o meke mi naki i piiti i baansa. Mi lobi okoro. Bigin go seeka, tamaa yu e go anda. Wisiwasi. Mi lobi disi. A udu te mi naki en piiti en baansa o. Disi, a sani di a ta taki. Kon sidon. A pikin de mi o naki piiti baansa o. Ee? Luku fa u be de ya e lasi u ten e gafa a pikin. Da ai du enke ai law. Mi o naki en piiti en baansa o. Mi wani fu aliki mi ye. Mi a ná wan sama di lobi takitaki ye, ma mi o taigi yu san u kon du ya. Mi howpu taki u e fusutan mi. A bun? Mi e si taki tyaipi sowtu grun uman sama taampu na ape tu. Mi á sabi san u dati kon suku ya. U sabi saide meke mi e taki so? Bika da pe mi be e tan na Ameekan na anda, da tyaipi moi sexy uman de na anda. A fu di mi mu teke ete wan uman, da u o holi a dansi ya fu luku sama e seke moo moi. A sama sa sabi dansi, san o poi law mi, anga en mi e toow. Èn a ná wan gownu toow ye, ma a sama di o toon a kownu uman fu a kondee ya. Dus a ede kabiten o akisi meke u pee wan fu den poku fu u ya. Bika mi e si taki wan pandasi sani. Da u o du enke fa u gwenti. Bika efu mi akisi den fu pee wan hip-hop of wan R&B, U á sabi den sani de. Dus u pee den sowtu poku fu u ya. Da u dansi enke fa u gwenti. U e fusutan mi to? U nái piki. Okei. Kabiten, taki anga den. So, no leti kuma fa a hei prins taki. Den e kii u de, u mu naki poku na dei sembe. Komo suntu, komo suntu. Meki a gwe, meki a gwe, wan taawan, wan taawan, wan taawan, wan taawan, wan taawan. Yo, taawan. Mi yeye, san na a noise ya? A man kon suku mi, a wani a waya ye. Sende wan bunbun sani kon no. Oké, go, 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 man, yesa baya, go, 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 go. Nta, go komoto de, pa. Pe ala den moi uman fu a kondee ya de? Mi wani si wan moi sani ye, san na a fatu waya? Luku fa a e trela, luku fa a e trela, disi o poi du sani. A so den Jamaica pikin e dansi. Moi so pikin, moi so, mi e poti tapu a lijst, moi so. Ei, ye. Kon, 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 kon. Ete wan, ete wan, ete wan. U de zeker taki a disi ya na abi man a osu kaba? Tanta, dada. Waka moi ye. Seni wan moi yonkuu sani kon, wan moi wan, wan yonkuu wan, wan moi wan. Un naki a poku gi en, un naki a poku gi en. Oké, mi si kaba. Holi on doo, holi on doo. Mi si kaba. Holi on doo. Holi on doo no. Mi á sabi san fu taki ye, ma mi si sani sa foondoo mi ye. Wantu dansi uman be de a ini a grupu, mi á mu lei. Useefi si. Ma mi o teke dii namo fu kon dansi baka. Yu, kon ya. Eeye, yu. Èn yu, kon ya tu. Yuseefi tu, moi libisama na ape, eeye, kon ya. Un kon no, un kon no. Mi lobi fa un dansi ye, ma mi á be teke mi ten luku a sani fini. Dus now pas mi o kisi. Un dansi ke mi luku anga sowtu wan fu un mi o de. Un poku mi, un poku mi. Oho, mi Gadu, a tapu a pikin ya e law mi. Wesi sani, te bia de wesi sani. Moi so, moi so, meke taawan kon, un ná abi a hii dei. Gadu, a pikin ya sabi du a sani, a pikin ya sabi du a sani. Gadu, mi musu fu wasi anga a waya. I si fa ai trela, mi o teke en, mi o teke en, mi o teke en. Ai du sani ye. Tyai a taawan kon. Kande a waya o law mi tu. Mi lasti wan, kopa, kopa, kopa. Gadu, opo mi, opo mi, opo mi, mi o law, mi o law, a pikin ya o law mi. Pe u de, a goontapu ofu a hemel, pe u de? Na a sani ya mi be e taki tu. Meisje, dansi en, dansi en, dansi en gi mi. Ná stop, ná stop, dansi, dansi, dansi. Mi o de anga a waya kaba. Opo, opo, kon meke u wasi en. I mu e seki a baka gi mi ye, da ai meke den sama e si. Dongoso, dongoso, da i seki en, seki en, i mu e seki en ye. Oo, a baka lasi ya fu mi. Haleluya. I si san Gadu meke? Disi na a krown ye, meisje, wei en, a o toon mi a kownu uman. Dansi, mi kownu uman. Dansi meke i man si. Seki en, seki en. A yu o toon a uman fu mi. A mi anga yu o meke den pikin kaba. Fa yu e du so, yu nái breiti? Yu á wani toon a kownu uman? Yu á wani? Unfa di prinsi sa go tow ku Ada? Luku mi, mi e suku man waiti moo mi seei. A kan. Noiti mi o disembe a toon kownu muyee. Be mi go kon da den taa sowan soni be o pasa, hen a mbei taa a o ko. Gadu, a mbei sei a ko, a ko poi soni da mi. Mi á o disi en so. We a toon kownu muyee, a mu kon pee mi basi, bika mi á o disi en so. I be fi en we tyen pasa. Ho, den o go miti den sembe fi en kaa. Mi abi du wan soni. Okoro e. Okoro bobo. Okoro na i no. Oli. Fa a e go anga i? San na san sa tyai i kon ya? Mi e howpu taki a problem ye. I kan kon teke peesi. Da unfa seefi? A nango. A da soni mi kon taki ku yu aki. Ada? San pasa anga en? A siki? Mi sabi taa a pikin ye. I si fa u sidon nownow aki, di prinsi lai paka a sei go tei di muyee fi i. Ada? Ai. Ada fu mi? Ai, biibi mi. I si fa u tan fu tan fa nownow aki. Di prinsi ku den sembe fi en, den de a pasi nango a Ada pisi kaa ku di paka. No. Oli, i e lei. Mi kon piki i kaa, go du wan soni bifo i lasi i muyee. Go ala nownow go tapu a de. Ada fu mi. Oli. A Mago kondee, a Mago kondee o, mi kondee, a wan bigi dei o. Enke fa wan laisi, mi de anga gaan piisii a mi ati, mi á be koloku. Noiti mi be kan denki sowan sani. A Gadu fu a kondee fu u ya, luku kon a ini mi osu ini, ne a blesi mi. Mi de koloku. Prins, mi e breiti taki sowan sama enke yu wani tow anga a pikin fu mi. Mi e gi 1000 toon daai. Oké. Bina taki. Tide, da i gaan daka. Da u no odi. Fa u kon tan fusutan useefi. Na soni a sa toobi u moo fu seeka i tow soni u de tu sembe aki. Bika yu dow fu u wei konu. Prins, wan boi de a doose na ape di den e kai Okoronta. A e kon anga wan how a ini se, ne u stop en. San? A boi de a wan law sani. A wan wisi ati sani, efu a kon a ini se ya a o kii u. Yu á kan puu ya, en a wan bani. Oo, wakti, wakti, san e pasa ya? Mi prins, a boi de a wan siki ede sani. Go, yu á kan puu fu a peesi ya. Yu yee san a man taki to, go, yu á kan puu na ape. San i taampu na ape e luku mi so? Du gaw. A á mu meke mi kon a doose anda ne en ye. Mi nái biibi taki wan law sani e kon fu kon poli a bunbun fesa fu u. A á mu kon ya ye. A o meke mi go naki en piiti en baansa o. A o meke mi naki en piiti en baansa o. Unseefi e si. Na anda a mu fika. Ai law. Prins, prins, sori. Mi sabi a law boi de. A soso problem. U tyai en waka no. Kuma fa mi be taki, hen i sika hedi u mi de kon poi fa u mi. Taa wan u biabia moo, kon i tow. U o seeka soni di hesihesi. Mi breiti taki u be kan meke u kon luku ya ye. Oké, u o miti na a tow dei fesa seefi. Ai beibi, kon u gwe. Teke en bun ye. U holi en de. Blesi to. Ada, Adamo, Ada. You so beautiful. Ada, onye m obi m o. You so beautiful. Ada, achalugo m obi m o. Enyegokwa gị obi m o. Enyegokwa gị obi m o. Ma ọ dị mma, ma ọ dịzị njọ. Achalugo m obi m o. Ọmalịcha m o. Enyegokwa gị obi m o. She no get this, she no get that. She no sabi cook, she no sabi wash. I no send am, enyegokwa gị obi m o. She no too tall, she no too short, she no fair. She is this and that, I no send am, enyegokwa gị obi m o. Ada, ọmalịcha m o, enyegokwa gị obi m o. Agbanwekwala obi m o, agbanwekwala obi m o, maka enyegokwa gị obi m o, obi m o, ọmalịcha m o. Okolonta na-akpọ gị n'egwu o, achalugo m o. Yu wani booko en, a doo seefi yu á poi bai. Ọnụ gị dịzị ka ụdara mpicha. Ai, ụkwụ gị dịkwa ka enene pechegoro. Ai, ọnụ gị dịzị ka ụdara mpiwa. Ọkwa ya meziri m onye ọbụla ji n'isi gị anya. Ekwekwana ka fa mebie ife m ji ezu n'ike. Ada m o. Hey, Tatiana. Hello. Fa i go anga yu, mi baby? Welcome. Baby, suma na dati? Mi o taigi yu sama na en. No, yu musu taigi mi. Suma na dati? Oké, den e kai en Ada. Den taki ne en mu de a kownuman enke fa a gwenti fu u ya de. A na so mi be wani en. Gwenti? Mi no e ferstan yere. Ha, what about me? Yu be taki na mi o tron a queen, to? Eya, dati mi be taki ya, ma. Ya sabi no, ma di mi kon ya den sama kengi ala sowtu sani, mi á be wani ye. Den taki efu mi á be toow anga en, mi á be o toon kownu. Dati na nonsens. Dati no be de a afspraak san u be meki yere. Na daarom meki mi kon dya na yu kondre. Yere, mi no go prati a man fu mi nanga wan tra woman yere. Mi no go prati en nanga a sani dya. Mi sabi, baby, ma a leti enke te wan sama be o kon a ini yu kondee to, da a mu toow anga yu fosi a feni a pampila to. Mi abi fu toow anga wan sama ya fu mi be kan toon kownu. Baby, ná ati bron so ye. No ati bron, yu sabi san yu taki? A sani dya e weri mi ede kaba yere. Mi e gwe kmoto fu a kondre ya. Baby, a de fi i gwe, san pasa? No. I man fusutan mi tu ye. Tatiana, kon mi ta, kon, kon, kon. Enyegokwa gị obi m o, enyegokwa gị obi m o, ma ọ dị mma ma ọ dịzị njọ. Achalugo m obi m o, ọmalịcha m o, Enyego kwango bimo. She no get this, she no get that. She no sabi cook, she no sabi wash. I no send am. Enyego kwango bimo. She no too tall, she no too short. She no fair. She is this and that. I no send am. Enyego kwango bimo. Ada, omalicha mo. Enyego kwango bimo. Abawa kwana bimo. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Chukwu gọzie gị, aga m ekwuzi one ghara ibe ya. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. When you get to your country, tell them our stories. Tell them about the beautiful faces you met here, the lovely people. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na-abịa n'udo. Chukwu gọzie gị, aga m ekwuzi one ghara ibe ya. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Enweghị m ego ụwa, enweghị m ọlaọcha, enweghị m ọlaedo. Chukwu gọzie gị. Naanị ekele bụ ihe m nwere m ji enyenụ gị. Ewo, na-arụ n'udo. Chukwu gọzie gị, mmaji pụrụ mmaji, ụkwụ agaghị akpọ gị. O, onye ọcha bịara ije, naba n'udo. Onye ọcha bịara Igbo. Dus mi mus kii ala den sama san de na ape. Feki den seefi puu a e go liba. Yee ya, ke mi taki anga yu. Yu á mu du enke yu á wani a sani tu ye. Ye law. No, hen mi si a daai kon taki un ten liyo liyo nango, hen pakisei opo futu a hoteli. Na kai banku ne. I sabi en tu. Biibi mi, dati na a moo beste universiteit fu a hii kondee ini Yolo, ini Yolo Universiteit. Jesus, a o kii u. Oh. Disi na a man fu mi bel. Anga en mi toow. Gi mi paadon. A wi lo begi, ná kii en. Bena mi ke tapu a sigaret aki a e bonu edi fi en de. Da Gadu tangi taki mi de aki di baa, mi wawan no sa hoi a wi lo. Go sidon baka fesi kuma dyodyi, èn di muyee tyari nyanyan kon. Hangi taki yu e hai lukisi gogo. Kan yu e hei yei na gogo. Kente Maria. I soni enke pikin yen den kai yu, den kai di konuka. Di a mus tan waka nango ape hii yuu so, wari wuku u de aki. Te wan problem de, u mus sa na a sei de. Sondii hila, di u sa du. Fa i ke go a baka kondee nownow aki? Na di yuu fi en disi, i soni á nango so moo. Tapu i mofu, yu gaandi sani. Sama gi yu a leti fi i opo i mofu taki anga mi so? A mi na a kownu. Dus mi nái teke ná wan koni fu ná wan sama, ná wan lai. Wan kon gi mi ná wan koni fu. U fusutan san mi wani taki? Eeye, mi kownu. Den mongii ya mi nái yee u. Mi taki u e fusutan mi? Eeye, mi kownu. Fanafu tide, u ná o kon ya efu sama á kai u. Dus a mi mu sende kai u fosi u waka kon ya baka. Mi á wani ná wan lai fu u moo. Ma u e fusutan mi? Eeye, mi kownu. A so uman den sende en go a doose kondee. A á sabi bunbun kiya. San mi e taki na ape? No, a wan sani mi e taki, wan nyan sani. San na a sani san yu e taki na ape? A kosi yu wani kosi mi? Taki a tuu. Eeye, mi kownu. Oh. Dus i kon de ya e kosi mi? No, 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 a ná kosi mi kownu, ma. A ini mi paleisi i kon de ya e kosi mi. Yu e taki meke mi nái fusutan san yu e taki. San na a sani san yu e taki dyonson na ape? Sudati, poti den a doose, poti den a doose. Waka, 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 waka. I kon dati, dati. Du gaw, du gaw anga den, du gaw anga den. Meke den go a doo, meke den go a doo. Waka, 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 waka. Waka, waka. Doo nefo, doo. Efu yu á wani waka, mi o koti anga oo ya o. U go, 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 mars go komoto ya. Mi á wani si ná wan babun tide. Ma we yee mi. U de ya ete wani mi du sani anga u. Ikenna. Ikenna, saide? Mi anga yu dda lasi someni moni fu seni i go na Amerkan sikoo. A kokaini sikoo i go anda. Ikenna, yu e gi mi syen yee. Mi á be denki sowan sani fi i. Èn yu dda ati o boon a i tapu pe a de a de Gado anda. Un sabi san mi e kai a sani ya? Nono, konu. Un sabi fa mi e kai a sani ya? Nono, konu. Mi e kai en respect. Mi wani un taki respect. Respect. Mi wani fu un taki respect. Respect. Den don kaw ya, mi taki fu un taki respect. Respect mi taki. Taki respect. Respect. Te i holi en so, dan den e gi i lespeki. Te i holi en so, den wetiman e kai en respect. O, mi kownu, mi e begi, mi e begi. Sutu mi a mi ana, sutu mi. A wan de a mi famii. Of daai en go na a tasi anda. Yu frinti a opo tampu. Un towe den how a doti. Sama, na u go e lespeki u ye. Ala towe go e koti. Kon u feni en baka. Respect. Respect. Un á poi taki respect. Respect. Gi mi a sani ya, so yu e holi wan gon. A so yu mu holi en. Wi á mu feegete. Efu wan sama booko den weti fu mi, a miseefi o sutu en. Un fusutan mi? Eeye, mi kownu. Ma un e fusutan mi? Eeye, un e fusutan. Efu un booko wan fu den weti fu mi, a miseefi o sutu un. Èn dati na lespeki. Ete wan leisi, un taki respect. Respect. Mi taki fu un taki respect. Respect. Oké, ma un e fusutan mi. Respect na a sani. Fa yu e holi a sani a mi fesi so, a wan gon de na ape? Yu á sabi san ai du? A buliki a fosi te yu e si wan faya tiki. Yesus a sutu mi. God, mi dede now. Mi e firi misrefi leki wan srafu ini a paleis dya yere. A hati mi taki mi kon dya. A hati mi taki mi trow nanga a monster de. Gado. Gwe komoto dya, gwe komoto dya. Mi taki gwe. Come back. Sorry, mevrouw. Tyari mi go koiri. Oké, mevrouw. Opo a doro gi mi. Mi ná o poi ye, a kownu taki yu á mu go a doose zomaar. Mi no wani yere a sani dati, mi taki opo a doro now. Ma mi kownu man. Opo a doro. Ei, i prins taki taa wi á mu sa du so, mi be e moi fa en ati boonu we, a taki taa be e moi kon wan kamera baka go fu en wan kamera frei frei. A tuu? Oké, oké, da mi á be sabi. Ei, di kon nomo ya, di de, mi sama tapu a kon tu fasi, bika mi meki wan problemi ye, ná du lawlaw so. Fa yu e taki so? Mi á be sabi to. Oké, nownow i sabi kaba to, i sabi lon tapu kaba, mi meki wan problemi, san i ta du e. Ná booko yu ede. Jah Rastafari! Emperor Selassie! Jah Rastafari, live ye, live ye, live ye! One day, one day, one day, just one day. Okoro Bobo, a big guitar boy. One day I will be free, just one day. One day. Okoro Bobo, a big guitar boy. No lele, nothing spoil, just one day. One day. Some talk say I be useless boy. No lele, nothing spoil, just one day. One day. I, Jah Rastafari, just one day. I, akwa nem nebe. Hello. Mi e gi yu daai ye, mi kownuman. Mi ben si yu wan leisi kaba to. Eeye, mi wetiuman. Yu na a kownuman fu a kondee fu u. Mi ben kon pee na a fesa fu a kownu di a ben daai kon baka. I ben kon dansi anga mi, mi kownuman. Ah, yu abi leti yere. Gaantangi. So, Fa a e go, pikin boi? A e go bun anga mi ye. Yu e krei. Yu abi problem? Ná span yu, mi kownuman, a noti. Yu so wan pikin boi. Èn yu abi talent fu singi poku yere. Mi no e bribi taki wan pikin boi leki yu koni so. Yu skrifi yu poku. Luku pe yu libi. Mi kownuman, yu á mu meke yu wan e koli yu ye. Mi a ná wan pikin boi. True? Eeye, mi kownuman. Dan omeni yari yu abi? 33 ye. 33 yari? Eeye. Wow. Bijna mi wani bribi. So, yu kan prei wan poku gi mi? Ah. Efu a dati yu wani, mi ben o lobi so. Prei no. Oké, yu kan sidon ye, mi kownuman, yu futu o weli o. Jah Rastafari! Emperor Selassie! Jah Rastafari, live ye, live ye, live ye! One day, one day, one day, just one day. Okoro Bobo, a big guitar boy. One day I will be free, just one day. One day. Okoro Bobo, a big guitar boy. No lele, nothing spoil, just one day. One day. Some talk say I be useless boy. No lele, nothing spoil, just one day. One day. I, Jah Rastafari, just one day. I, akwa nem nepe. Akwa nem nepe. Mi no ben de koloku yere te leki mi miti yu. Yu kengi mi dei yere. Thank you, mi boi. A de fi yu gi mi dei ye. A mi mu de a wan san e gi yu tangi. Bika a wan gaandi taki mi kan singi gi wan sama fu a kownu osu, gaantangi. Yu na wan bun ati sma. Mi na Tatiana. San na yu nen? Ah, mi de kai Okoronta. Okota? No, no, a ná Okota. Okoronta. Ma ala sama e kai mi Okoro Bobo. Okoro Bombo. Ha! Mi lobi dati nen yere, Okoro Bombo. Bombo, mi wani taki yu kon prei poku gi mi tomara. Kon? Pe, mi kownuman? A paleis. Ah, mi kownuman. Mi ben sa wani, ma mi ná o poi ye. Sama enke mi wi á mag kon na a paleis zomaar. A kownu mu kai u fosi. A so a e go. Mi ben sa wani kon ye, ma mi á poi. San a weti sani ya e denki? Noiti. A weti, san yu wani taki? Ah, sorry. Mi e bedoel taki yu na a moo moi uman fu a goontapu. A dati na sani san mi be taki dyonson de. Eeye, mi kownuman, i moi ye. Mi lobi fa yu de yere, Okoro Bombo. Ah, no. Okoro Bobo ye, mi kownuman. A ná Bombo ye. So, mi e kari yu fu kon na a paleis tamara, 14.00 yuru. Ah, mi kownuman, san na 14.00 yuru? Oh, sorry. Dati wani taki 2 yuru. Oh, ehen. A now pasi yu e taki wan tongo di mi kan fusutan. 2 yuru to? Yu meki mi lafu yere, Okoro Bombo. Gaantangi, mi kownuman. Gaantangi. Oké, tamara mi go wakti tapu yu yere. Efu a dati yu wani, a dati mi o du yee, mi kownu uman. Mi kownu uman, mi o kon gwe now yee. Oké, no fergiti yee, retu yuru tamara. Mi o kon. Efu a dati yu wani, mi o kon. Pasa wan bun dei. Da mi o gwe yee, mi kownu uman. Mevrouw, pe mi kan tyari yu go now? Home. Efu a dati yu wani, mevrouw. Jah Rastafari! Emperor Selassie! Jah Rastafari, live yet, live yet, live yet! One day, one day, one day, just one day. Okoro Bobo, a big guitar boy. One day I will be free, just one day. One day. Okoro Bobo, a big guitar boy. No lele, nothing spoil, just one day. One day. Some talk say I be useless boy. No lele, nothing spoil, just one day. One day. I, Jah Rastafari, just one day. I, akwa nemnepe. Akwa nemnepe, ka o diri m mma. Ekpere m na-ekpe oge niile. Mi kon fu miti a weti kownu uman. Yu, da andi? A taki mi mu kon luku en tide. I weti baka muyee? Eeye. Haha. Uma haika. Taki a mi kon suku aki. Mi a tenda pikin mi, yu mus ben hati un bownu a i liba. A aksi mi fu mi kon pee poku gi en. Poku. Un da kai to Michael Jackson, fa man da kai piko kanda poku de aki. Nta pasa kon kumutu aki omi. Na eke mi kisi skopu mo bali gbe mi puu aki. Efu i wani i kan go aksi en, da iseefi o si. I mi aki mi bai kai. Fa a e go anga i, mi kownu uman? San e psa dyaso, poortman? Mi kownu muyee, di hafu uman aki kon aki a bai ta kon luku i. Saide meki yu e stop en? Na mi kari en kon dya. A kon luku i tu no? Ah, meki a pasa. Nda i taki so, mi kownu muyee. Welkom yere. Yu kan sidon. San yu wani dringi? Te, kofi? Mi abi sapu. Of yu wani vodka? Yu no wani noti. Mi ben wakti yu yere. So, sortu poku yu go prei gi mi tide? Mi kownu uman, mi o prei wan fu den moi poku fu mi gi i. Sidon, da i relax. Oyibo. This is Achikolo in the reggae style. Naba, enago, naba, enago, nago, enaba, nago, enaba. Onye ọcha bịara Igbo kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo kpatara m ego. Onye ọcha. Gbabara m egwu onye ọcha. Gbabara m egwu onye ọcha bịara Igbo. Gbabara m egwu onye ọcha. Asị gị gbabara m egwu. Ị ga-agbara m atụrụ. Gbabara m egwu. Ị ga-agbara m achịkụrụ. Gbabara m egwu. Ị ga-agbara m egedege. Gbabara m egwu. Asị gị gbabara m egwu. Aha, aha. Aha, aha. Alelelelelelelele. Alelelelelelelele. Onye ọcha bịara Igbo, gbabara m egwu, onye ọcha. Asị gị gbabara m egwu. Ị ga-agbara m achịkụrụ, gbabara m egwu. Ị ga-agbara m atụrụ, gbabara m egwu. Gbabara m egedege, gbabara m egwu, onye ọcha. Asị gị gbabara m egwu. Okoro na-akpọ gị, gbabara m egwu. Ụbakwara na-akpọ gị, gbabara m egwu. Okoro na-akpọ gị, gbabara m egwu. Ụbakwara na-akpọ gị, gbabara m egwu, onye ọcha. Asị gị gbabara m egwu, onye ọcha. Gbabara m egwu. Aha, aha. Igbo, gbabara m egwu. Onye ọcha bịara Igbo, gbabara m egwu, onye ọcha. Gbabara m egwu, onye ọcha. Gbabara m egwu. Mi e gi odi ye, mi kownu. Baby, welkom. Sama na a pikin boi ya? A no wan pikin boi. Dati na wan bigi bigi man. Disi na mi mati. Okoro Bonbon. Okoro Bonbon. San yu taki, frow? Baby, a e meke mi firi bun. Hei, kon ya, kleine. San a yu nen? San a yu bunbun nen? Okoronta. Yu pee anga uman fu mi? Baby. Yu holi en? No. Oké. Noiti moo mi mus si yu fesi ya. Donder op! Hey! Ai. Luku fa a takuu. Ai. Kon den dyaka yu futu fu en de. Sanede meki yu seni en gwe? Tatiana. Yu denki na Ameika u de ya? Bombo. Okoro Bombo. Kon baka. Wel, mi konu. Na ten fu ogii. Hehe, Okoro Bombo. A weti uman sabi san yu taki na ape? Come in. Fa a e go anga yu, mi kownu uma? Yu sende kai mi? Yu sabi pe wi kan feni hem? Sama, mi kownu uma? Okoro Bonbon, a guitar boy. We, mi kownu uma, mi á sabi pe ai tan ye. Efu yu wani, da mi kan go suku en. Wi o go, kon heri. Oten, mi kownu uma? Now. Okoronta e. Mama. Boi, pai. Na pikinso angri taki mi, andi i tan na ana so? Hello. Hello. Mi kownu uma. Mi e gi wan switi kon ye, mi kownu uma. Mi kownu uma, fa i du fende a peesi ya? En tyari mi. Welkom ye. Un teke peesi, wakti, wakti. Wakti ye, meki mi kiin en even. Sidon ye, mi kownu uma. Okoronta. Na Okoronta, un á be kon de. Mama. Kon a mi san de tapu a kaka fi i, boi. Mama, den kon luku mi. Eh? En a mi mma, a be endi. Oh. Hi. Mama, ai gi yu odi. Eh, so no, u de o. Gaantangi ye ma, mi breiti fu kan miti yu. Eh, so sei a mi aki o. Mi waiti ai kon aki. Welkom o. Eh, Okoronta. Di fasi fu a tafan de. A tafan so kuma na so a na sembe. Eeye mama. We an bedi. En na a kownu uma. I sabi a wan san prins tow anga en, a weti uman. Ei, Elisabeth di konu muyee baa. Konu muyee a mi wosu. Welkom yo. Welkom mma. Grantangi ma. En Okoronta e. Mama. Mi e howpu taa a soni hei go du ku di konu e, taa a man da sembe kon a yu aki. O no, no ye mama, a gewoon a kon luku mi. Mi ná abi sani anga den. Okei, hei, moi o. Welkom. Bonbon na mi mati. Hei, man. Gadu. Bonbon na mi mati. Bonbon. Andi a soni ya e kai de? Eeye ma, a sabi kai a nen, a so ai kai mi. A sani san wani taki mama na bobo. Da ai kai en bonbon. Ho, mi aki o kai gaan soni kii u aki. Baka a tuu, a sani di a ta taki. A kii puu di mi. Welkom. Okoro e. Mama? Kwese kon a mi aki si. Fa i taki? Mi taa fi i kon aki. Oke mama, mama, mi e kon. San mi kan gi un fu diingi? Ma mi ná abi kofi of sapi ye. A no wan problem yere, mi bun. U kan go koiri dadelijk. We, mi kownu uma, mi e boli. Te mi kaba mi o kon. No problem, mi kan wakti. Yu o wakti? Yes, mi wakti. Oke, mi kownu uma. Oke. Okoronta, anta te mama? So kon. I si kuma o kai a soni fu u? Mi á denki so ye mama. Oke. No, pii mama u den, suku man ya den, ku wan lo oto oto fu u tan. Mi kownu uma, mi mma taki a o gi papai. U abi fuuta. Mama u, man ya, alukutu. Baana sei tu. Oke, grantangi. Mi o daai fuuta, i yee u? Eyo. Konu muyee Elisabeth kon a mi pisi o. Ee, Elisa. Ee? I kan tyari go a osu. Mi no firi en bun yere, fa mi masra yagi yu puru fu a paleis. Wan kownu sama ye, mi kownu uman. Mi a wan normaal sama san e pee gitali. A mi mu de a sama san e akisi paadon fu di mi meke yu anga i man a kownu kisi toobi. Sama enke mi, un nái go na a paleis zomaar ye. Ma yu a no wan zomaar sama, yu na mi mati. O tu? Yes. O, gaantangi ye, gaantangi mi kownuman. Gaantangi fi i. Meke u go doo, mi kownuman. Waka kon na a sei ya, mi kownuman. Ei, Olochi, na a okoro bobo hen to waka ku i baka muyee de u? Soni fu en a o kaba foondoo mi. Ande u wanta suku aki? Agnes, a de fi i hakisi moo? I seei ta si taa den tu sembre ta waka ku den seei. Ya si fa hen ku en bi ta bai a dii daka di prins bi hoi di fesa u? Ma bo go fu e, di a solugu no taa i prins a kon kisi en. A de gi ati. Yo sa yeepi mi tyai gaanpa u aki seei mma? O mma, i ta si mangu mi aki o, enke mi kisi make yo. Broko disi gi mi. O, a bigi ya, ma a lepi ete. A de fi i span baka wantu dei, mi o tyai en kon gi i na a paleisi ape. Fu disi bon. Yu e tyai en na tapu dape. Na span tyaipi mi o piki tyai kon gi i. Yu o tyari ala sani. Ala san i wani. A heri bon. A wan dati. A tyai en dape. Mi o booko en tyai kon gi i tu. Fa yu tyari alamala? Na wan ya i wani, disi wi e kai boomrijp. A wan ya, a lepi seefi seefi. Mi o tyai kon gi i later, of wan taa dei. A wan tapu wan dati na en lepi, a wan de lepi man. San yu e du? Fa mi syatu tu, mi á poi kisi en, anga wan tiki mi o booko. Tiki? Mi o fiingi san naki den. Ah, oké. Gi mi dati. Yu e si en, a lepi. Meki mi si fa a de. Luku en, a grun ete. A grun? No, no, no. A bun, a bun seefi seefi. Mi fiingi a sani ya ye. Oké, kon meke u gwe, fika den, kon u gwe. Oyibo. This is Achikolo in the reggae style. Naba, inago, naba, inago, nago, inaba, nago, inaba. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego. Onye ọcha. Kpatara m ego, onye ọcha. Kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego, onye ọcha. Asị m gị kpatara m ego. Ị ga-agbara m atụrụ, kpatara m ego. Ị ga-agbara m achikoro, kpatara m ego. Ị ga-agbara m egedege, kpatara m ego. Asị m gị kpatara m ego. Aha, aha. Aha, aha. Alelelelelelelele. Alelelelelelelele. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego, onye ọcha. Asị m gị kpatara m ego. Ị ga-agbara m achikoro, kpatara m ego. Ị ga-agbara m atụrụ, kpatara m ego. Kpatara m egedege, kpatara m ego, onye ọcha. Asị m gị kpatara m ego. Okoro na-akpọ gị, kpatara m ego. Ụbakwara na-akpọ gị, kpatara m ego. Okoro na-akpọ gị, kpatara m ego. Ụbakwara na-akpọ gị, kpatara m ego, onye ọcha. Asị m gị kpatara m ego, onye ọcha. Kpatara m ego. Aha, aha. Oho, aha. Aha, aha. Aha. Onye ọcha bịara Igbo, gị kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego. Ị ga-agbara m atụrụ, gị kpatara m ego. Ị ga-agbara m achikoro, gị kpatara m ego. Kpatara m egedege, kpatara m ego. Ife a bụ egwu ndị Igbo, kpatara m ego. Asị m gị kpatara m, kpatara m ego, onye ọcha. Kpatara m ego, onye ọcha. Asị m gị kpatara m ego, onye ọcha. Kpatara m ego, na-agụ, ị na-ete. Na-agụ, ị na-agba. Aha. Asị m na-agụ, ị na-agba. Na-agụ, ị na-agba. Ọ tọgbuo ya. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego. Onye ọcha bịara Igbo, kpatara m ego. Ị Pe a taa mati fi i de? A de a goonwan, mi konu. A de anda ta wakti mi. Ei, mi e fertrow yu, a wan bun wooko yu mu du gi mi. Mi e fertrow yu. Disi a na a eerste leisi, èn a na a laatste wan tu. Disi na a derde wan. Ná wan fowtu yu mu meke. Yu sabi a code. Sama á mag sabi a sani. A á mu go na wan sama yesi. Bika efu mi yee en baka, da miseefi o sutu yu kii. Yu fusutan? Oké, a bia e wakti na a hotel pe u gwenti go miti, a de ape. Go gawgaw. U taki. Eva. Yu á meke fowtu ye. So, mi konu. No wan si mi. No wan meke mi tan pooti. Eh? No wan man no man teke mi gudu. No wan man no man teke mi gudu. Ei, taigi den, den no mu meli mi gudu. Den no man go anga mi gudu. Mi gudu a mi gudu. Ei, den bulo gwe fu den teke mi gudu. Den no man fasi mi gudu. Mi gudu a mi gudu. Ei, biafa liba u go teke u gudu. Bika wi gudu a wi gudu. Wi gudu a wi gudu, ya ye. Pikin fu a ghetto u go teke wi gudu. Pikin fu Saanan u go teke wi gudu. Mi enemy no lobi mi. Taigi den taki mi anga den ya moo mi. Mi a wan hustler, meke gaan moni. Luku mi baby mother, enseefi sabi. Ya ye, a gidi ya no bosi fu den meli mi gudu. No mu fasi mi gudu. Mi gudu a mi gudu. Ei, san o pasa efu den meri mi gudu? Den no kan teki mi gudu. Mi gudu a mi gudu. Ei, hustler na so mi de. Beetje sens, nigga, na yu fende kans fu seke. Te wi de a kondee, nyoni, u ná e feele. Efu wan sama desi, taigi en a o bai en dede. Taigi den, san o pasa efu den teke mi gudu? Den no mu go anga mi gudu. Mi gudu a mi gudu. Ei, san o pasa efu den meri mi gudu? Den no man fasi mi gudu. Mi gudu a mi gudu. Super Aita, teki wan stap ini a planeet again. Den si wi e meke moni. Code. 45. Kon a ini se. 45. Welkom. Poti anda. Yu no mu druk mi bika wi no de moo na slavernij. Geboren leider den kai en, ne Aita. Safu mofu baby. Waka pasa kon a bia. Opo, opo, opo. Oké, sidon baka. Kon si a sani. San teke un so langa? A o pasa moo. The money. Disi na a moni. Wan, tu, dii, fo. Taigi a basi fu yu taki taamu 24 mi wani a taa lai. Okei? Bun business. Wi e denki bun, wi e meke moni now. Un diingi, un diingi. Eeye, un diingi mi boi. Osu go. Wan dii wagi yu o fende. San yu wani? Hummer toch. Na spa mi o bai en gi yu. Un diingi. Bun business. Ei, mi lobi a win ya. Wi o bai ete wan. A switi o. Kaba ku den spowtu fi yu. Gaantangi. Bebe, Ukechi kon. Mi kownu uman. I sa tei den sunju kon susu mi tyari go na den bedi wasi ya. Oké, mevrouw. Ada, mi ta han we. Han un dandi. Kondre a meki a ba fusutan en. Luku hii den waiti sonde ya be aki. Di da i fosu konu mu yu e kon de fu aki. A gi i kuma i de a wan paradijs. Ya musu kede a mkami ya e. A da fi i han un se. Na hii sondi ta belenki da gowtu. Koloku na i sondi ta si ku i woyo. Ma i fasi fa i ta fii a e hati. Mi da wan konu muyee tu. Mi a sodati, mi a wooko, ma mi a wan gaan wosu. Ma a dendu no tyali tyali no mi ta de. Mi e de koloku aki, taa mi hen taki so. A wan ofa mi go si taa fi i de koloku a taanga o feni. Nownow hei sonde hebi mi ke. Ya de koloku. Fa mi be sa taki so wan soni? I konu to. A gaan fasi, tako ati. A no ta span ku sembe, mi se ya ta fun. A hati mi ta mi tow kon e. Mi mma ku mi tata de du i soni aki. Mi melo e womi aki e. Okoro hen mi mi lobi. Mi sa disai libi aki un mi go tow kon e. Okoro ini dopi, di ta kule a koto baka de. Di sa mi e. San di ta taki mi lo e womi de. I ta du kuma ya sabi. Yu da i wan kodo sembe a e kondee aki di na si èn di na yeye. Yei andi. We Okoro, ku di kambo safi. Dede ko de seye, bena hii kami a sembe ta si de. Mi ta kaba fusutan en. Okoro nta. A de ku di baka muyee i yei mi o. Mi sei go kisi de a omeni kami ya. Taa mi e kon dada i. Na tuu, Olicha i ta legede. Okoro nta a du so wan soni. A usa. Hen da i problem di i abi. I ta fotro sembe poi. We, kande yu dati ya sai soni aki. Taa libi sembe ta tokai. Kande odi di sen go tow ku di konu. Hen a go ta dun ku di baka muyee o paka e baka. I soni di i du ku en, hen a ta du ku i baka. Kaba, kaba ku den soni de. Mi o go miti Okoro nta o yeye tu. Na kopi ki mi ta e ta han we. Andi lobi en eti no. Di baka de o. Oké, mi o fan ku en bika i soni aki an kan. Okoro Bombo. Mi kownu uman. Mi e begi yu, sori mi a dansi. Yu ben promise. A dansi? Yu e bedoel azonto? Ye, azonto. Opo taampu. Poti yu futu so. Mi futu so. A taawan, a wan de, ye. Da yu du so. No, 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 so, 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 enke yu e wasi koosi. Oh, like mi wasi koosi. Ai, go. Hey, du en baka. Bijna yu sabi en kaba. Poti yu futu so baka, anga moi so. Da yu poti yu ana so, yu á mu feegete ye. Tyari go. Wan, tu, dii. Yu e du en kaba. Du ete wan leisi. Ete wan leisi? Oké. Oké, azonto, azonto, azonto. Poti yu ana enke yu e wasi koosi no. Azonto, azonto. Ná feegete na, moi so, moi so, moi so. Leki mi anga koosi. Ye, enke anga koosi. Moi so, moi so. Oké, ai, tyari go. Yu sabi en kaba. Moi so, mi kownu uman. Now yu sabi fa fu dansi ye. Yu leri mi dansi bun. Yu weli? A presi fa ya. A wan no. We, mi kownu uman, na a san ye. Yu wani pikinso wataa? Oké, kowtu wataa. Mi o go kisi wataa na a peti tyai kon gi yu ye. No problem, libi dati now, libi dati now. A bun, a bun, mi kownu uman. Oké, gaantangi. Lobi yu kondre. Oh, dati a wan bun sani, dati a wan bun sani. Te mi kon mi firi bun, mi weri fu sidon ini paleis. Disi presi switi, no wan baribari. Eya, moi ya. A ini kondee yu abi den sowtu fuuta ya? Den fuuta ya? Wi no abi yere. Un no abi en? Sowtu wan na disi, disi na a manya. Disi na a manya, a wan gaan bon. Wi no abi yere. Dus yu no abi, na span te yu o go, da mi o gi tyaipi fuuta fi yu tyai go san yu no abi anda. A kan tyai den gwe a kondee. Thank you, yere. Mi kan span wan hii container gi yu fi yu tyai gwe. Oh, wakti, anga den gaan plane yu kon ya to. Na span, da mi o span wan hii plane gi yu. Grantangi, grantangi, yu na wan lief boi. Mi wani aksi wan sani, mi kownu uman. San na dati? Saide meke mi kownu uman lobi kon luku mi? Bika mi ná abi sani fu gi, mi a wan pina gintali boi. Èn a kownu á wani taki yu mu bemoi anga mi. Ala den moi dii sani san lontu yu a ini a paleis. Da toch yu e kon sidon anga mi ya, a de na a pina peesi, a pina peesi ya. Bombo, moni a no ala sani yere. Mi e ferferi. Sari. Mi de mi wawan ini a paleis. Di mi sabi yu, koloku na dati mi e suku. Yu e meki mi lafu. Yu na mi mati. Noiti wan sama libi nanga mi so. Na yu e meki mi lafu yere. Gaantangi ye, mi kownu uman. Gaantangi. Kon go teke wan waka ye. Te mi e daai kon baka, da mi o rei kon a osu. Seika, un musu du yu soni di mi man da unu aki, èn un wani go du baba un soni ye. Un yee u? Oké, mi kownu uman. Luku aki. Yu hei moni aki. Disi da hafu yu moni, te un kaba na mi o lai unu yu otu wan. Wi o klari a feiti. Haika, wan go mbei fowtu e. Wan mbei san ben sabi e, un du en bunu. Nangwe. Ei, omeni na gi u? 5000 to. 5000. Lon, lon, opo lon, mi kownu uman lon. Yu nái opo no? Mi kownu uman. Ejike. Ejike. Yu sabi en? Ejike. Ejike. Un gwe komoto ya. Mi o aksi yu ete wan leisi. Sama wei a sani di den ben wei fu go kisi mi uman esde? Un nái piki. Sama wei a sani di den ben wei fu go kisi mi uman esde? En bi mak fain mi konu. Wan kodo maskadu fesa wata hoi. No hu de gaandi aki sai daka de. En tu di fesa de wata hoi nyan didi ya. Mi suku ma wantu hogi hogi wo mi de di soni aki. Ke mi taki wan sani mi kownu. Den kabiten fu a kondee abi wan bun nen, mi á denki taki den o go poli en. A ná o du en ye. Un alamala gaandi monki. Sensi a fosi dei di un si en, ne mi sabi taki un á be lobi a weti uman fu mi. Èn mi e si taki ná wan fu un wani taigi mi a tuu. Mi e gi un wan opdracht now, un puu un pet. Kala anga a wakatiki. Un poti den tapu a tafaa fu mi nownow. Andi? Ete wan leisi, un mu puu un pet, kala anga wakatiki. Un saka den poti tapu a tafaa fu mi nownow. Un du no. Ete wan leisi, un puu un pet, den kala fu un, wakatiki, poti tapu a tafaa fu mi ya. Onowu, i nái du san a kondee masaa taki no? Onowu, u e begi i baa, du san a kownu taki. Du enke fa u dati du en ye. Nefo, san na a nen fi i baka? San na en nen seefi? Onowu. Eeye o, eeye. Onowu. Dati a wan nen. Okei. We, ne enseefi suku en. Sensi a gaamen be e biaya Onowu, a á wani du san mi dati taki fu puu den sani fi en. dan wi o si sama a Onowu. Sudati, sensi a gaanman be e biai a Onowu, a wani du san mi taki, a nái aliki en kownu. Dan mi wani fu wipi ala den kabiten anga basiya ya. A Onowu nen tapu. Bigin anga en. Ei, opo, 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 opo. Ei, du gaw, du gaw, du gaw. Tyai den go a dorosei. Tyai ala den go wipi. Opo, opo, opo. Ei, opo, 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 opo. Ei, ei. Opo, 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 man. Opo, du gaw, du gaw. Di sondu di tapu aki ya, u sa tye. Gadu, abi so wan gaangaan manengee den e wipi so. Aru, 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 amen, aru, amen, o. Un stop. Mi kownu, ku i mi ta kon fa. Tu. Ai. Saide? Anda e law soni i ta du de. Sowtu law sani? Mi ta si den sodati ta wipi den sembe, mi tata sei tu. Yu ta si tan i pai di de, un fa i ta buta sembe ta wipi i pai. O, dus den bigin wipi den kaba? Den bigin wipi den a den pata gogo kaba? Ya man. Yee ya, mi ná o fika den. Fu te enke den taigi mi sama na a sama di be wei a sani fu go wipi a uman fu mi, Tatiana. Te go fu go wipi a moi weti oyibo uman fu mi. Ma ne en be i musu buta sembe ta wipi de. Anda i gaan seni ta de mi aki, plus i pai sei ta wipi tu. Fusutan yu abi ya? Tapu i mofu. Koloku á sabi kung fu. Dus san yu wani taki mi mu du? Enke beimbei mi tata gwe a osu. Oo, yu dda wawan. Yu wani go teke fi i tu? No, no, no. Sudati? Nango mi á mu kamba. No, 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 kon meke den wipi i tu. Mi o seeka ini a paleisi ya yu. San un kon suku dya? Vooral yu Ejike, un go weli a sani tu, fu un kon wipi mi anga kownu uman. Eh? Mi o go taigi a kownu ye. Ei, okoro, mi e begi i man. Na a sani de tyai u kon ya tu. U e begi. U á be wani du a sani de anga a weti uman ye. Na a kownu frow Ada ne sende u. Mi si taki ai dyalusu fu di yu e waka waka anga a weti uman. Mi enke taki a na kownu uman Ada sende i. Eyo, okoro bobo. Ma taki u á mu taigi ná wan sama a sani ya. Hei! Hei! We? Now fa un taigi mi kaba sama du a sani ya, a hati mi gi unu ye, bika un de a ini problem. Bika nownow mi e go na a kondee masa. We begi, we begi, okoro, no man, no man, no du so anga u man, kon no, u anga i sabi tu, ná du so, mi e begi, sorry fu a sani san u du ye. U anga yu a mati tu. Yu á mu du a sani de anga u ye, mi e begi. Da san meke un du en? Okoro, ne fu na a moni ye, i sabi fa a sani de tu, na moni, u ná o du en moo. A so? Opo taampu. Mi o gi un wan kansi. Ma un á mu puubei a sani de moo ye. Gaantangi, gaantangi. No, ná span, ná span. U ná o du en moo, gaantangi. Okoro, u anga yu, a ná tide yali u e lolo na a peesi ya. Gi wan sani no. Angi. Mi e go na kondee masa. O, ná span, ná span, ná span, ná span. Ai, ai, fika. No, no, a musu fu yee san pasa. Sorry, sorry. Oké. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. Chukwu gọzie gị, aga m ekwuzi one ghara ibe ya. Onye ọcha bịara Igbo na-arụ n'udo. When you get to your country, Tell them our story. Tell them about the beautiful faces you met here. The lovely people. Onye ọcha bịara Igbo na rue n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na be n'udo. Chukwu gọzie gị, aga m ekwuzo na ị ghara ibe ya. Onye ọcha bịara Igbo na rue n'udo. Enweghị m ego ụwa, enweghị m ọlaọcha, enweghị m ọlaedo. Chukwu gọzie gị. Naanị ekele bụ ihe m nwere m ji enyenụ gị. Ewo, na rue n'udo. Chukwu gọzie gị, mmaji pụrụ mmaji, ụkwụ agaghị akpọ gị. O, onye ọcha bịara ije naba n'udo. Onye ọcha bịara Igbo na rue n'udo. We're so happy to have enjoyed this moment with you.